Armastan seda väikest tüdrukut. 2021.05.09. Armastan väikest tüdrukut, kes ilmub, kui metsa lähen. Seda sama circa 9-aastast neidu, kes iga kord, kui seda suurt kivi näeb, ütleb talle tere. Siis käib mitu ringi ümber selle ning ronib kivi otsa. Endal nägu särab ja süda on õnnelik. Armastan seda väikest tüdrukut iseenese sees. Olen nii suures tänus, et ta on olemas. Ta on minu olemus. See väike tüdruk naudib mängimist. Ronib puude otsa. Ehitab kividest torne ja imetleb iga lilleõie ilu. Vahel viskab end lihtsalt maapinnale pikali ja vaatab pilvi. Siis räägib mesilastega ja vaatab tundide kaupa sipelgate tegemisi. Ja siis ta jookseb. Jookseb nii, et sirutab käed kahele poole laiali nagu tiivad. Lubab põlved nõtkeks, hingab kogu rinnakorviga ja tunneb tõsimeeli, kuidas ta lendab nagu suur lind. Maapinnal muutub ta vilkaks, tiirleb ümber puude, temasse tuleb elu. Ta silmad säravad ning ta tunneb end nõtkena. Vahel kerge kui hirv. Vahel kui orav puuokstel ja vahel lubab ta endast ärkaval loomal üllatada. Ja ta tunneb südames sügavat armastust. Eks vaadake ise. Ta on kantud, ta on elus. Selline armas väike tüdruk. Ta pole just sageli julgenud õue mängima tulla. Tal on enese pärast häbi. Ta on end ikka ära määrinud ja suure segaduse tekitanud. Ja talle on korduvalt öeldud, et ta tunneb liiga palju. Et seda puhast armastust, mis teda kannab, et seda pole olemas. Aga on ju. Ta armastus on sügav, siiras ja lapselik. See on nii tugev, et kõik muu kaob. Nii ta siis on katsunud kogu elu natuke vähem tema ise olla, natuke vähem tunda, natuke vähem liigutada ja endamisi laulda, natuke mõistlikum olla, proovides keegi olla. Keegi teine, kui ta juba on, sest ta on uskunud, et ta ise ei tohi olla. Aga ta on. See laps pole suutnud enam pisaraid tagasi hoida. Ühel hetkel oligi see veel ainus viis oma olemasolust märku anda. Häbi varjamiseks oli ta endale ehitanud ümber müüri kõigest välisest. Asjadest, rollidest, ametitest, lugudest. Ja see on nüüd maha langemas. Ja oi, see annab põhjuse taas häbil kerkida. Oppa! Häbi, kusjuures asub üleval pool naba ja roiete all. Keerutab seal. Ta on valmis olema mitte keegi. Sest seesama rõõmus laps on ei keegi. Ilus, puhas, selge, siiras, tundlik ja õnnelik. Oi, kuidas ta süda igatseb lihtsalt olla ei keegi. Lihtsalt niisama, end võrdlemata, positsioneerimata, müürideta ja nii tema ise, et ta võibki paljajalu käia üle põllu Kastemärjas heinas, riided lohvakalt seljas,
veel kammimata juuksed lehmivas, aga nii elus ja rõõmus, et ta saab koos lindudega laulda, hiirtega peitust mängida, väsides maaema kaisu pugeda ja lihtsalt elada, kogedes ühendust iseenese sees. Ja alles siit saavad alguse tähenduslikud inimsuhted.